ne ọ mu otọ ẹko vbe ọse wẹ o, ya mu ma ẹrọ ghe. Ọ gha ma nọ sẹ wẹ, u ma miẹn gha gha vbe sẹ uwẹ gbe. Ọ gha ma nọ sẹ wẹ o, etọ gha vbe sẹ uwẹ gbe. Asia. Mẹ lẹ ugbo wẹ gberra ban. Ọ wẹ emwi ko fẹfẹ, I ya fi wa mudia. Emwi ko wẹ I ya fi wa mudia. Ẹsokpa ima wẹ te gba sọ, sokpan ọghe mẹ rhunmwuda nọ, ya udẹ, ya mi tan. Ha? A wẹ vbe na tie fertilizer ya ke. Awa. Olokọ. Aho. Ya ya o. Ẹdẹ wẹ so wẹ, ẹdẹ wẹ so wẹ. I ma mu sẹ ye egbe. Wa na miẹn wẹ ma, ma, ma. Uwẹ sẹ. Emwi ọkpa ne imẹ miẹn vbọ, ọghe emwiokọ na. Ẹgbo gha wo, a na mu ugbo yọ, emwiokọ ne ọ rre otọ ma. Ọna gha obọ ọkpa. A na vbe mu ugbo nẹ, ugbo ni wẹ ma wo, a khian ke emwi yọ, a gie ẹko vuọn ọmwa ne ọ khian ke emwi yọ. Ọ wa ne ima ya wa rrie evba, wa ke ya khian. Wa khian tama mwẹ. Ye ko wa fu ma sẹ ma ke ya khian. Ne ọ ka gbogbo bọna, ọ gbe mẹ mu evba sẹ, wẹ tobọ bẹghe wẹ, ma gba ya fi ẹre. Ẹhẹn. Ọ kpa mọ di, wẹ, emwiokọ ne imẹ ye ebo mwẹ wa ko ke mẹ ko gha mwẹ. Emwi ma sunu dẹmwẹdẹ, ọ sunu dama na. Ọ wu wẹ ya, ẹ ku ẹvbo ọkpọ ma wẹ ne I ke ya fẹ, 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 fẹ. I ma ro ghe zẹ ye. Emwi ọkpa ni, ne ebo ma la, ne uwa vbe. A mobọ liga ẹvbo ne ọ ma fo na. Ne wa kpe hu, hu, hu. Ẹ kọ fo ya vbe sa. Ne zi na ke tu siẹn ose. I wa rẹn ga ne a lele otọ wa bun. Tọ mi ga ile ọ na liga. Vbe ọghọ wẹ ni, ne a lele unu Osanobua. Ẹmwata nọ, mẹ gualọ. Uwẹ ye fertilizer ya ko, ko wẹ ni a vbọ, mẹ wa roro nọ. Ao, I ma sẹ, emwi ọkpa ya, nọ ni. Nene uwẹ ya wọn ẹvbo kọ, ọkpa mọ, ẹ miẹn wa emi tan. Abẹ wa vbe mu se na gu ya bala mẹ yọ. Ẹ o. Hàn? Ọ mu se bọ nẹ mẹ a lele uwẹ, wẹ a sa ni mẹ. Ama, wẹ ye, ma, ne oni ẹ, I do know what I mean. Mẹ te do wẹ ni mẹ, mẹ te ya lo. Ẹ o, a o, mẹ dẹ lu. Ma wẹ da ka, la wẹ ya do wa. Uwẹ si. Vbene a do ru kọ nọ vbe kiẹn na. Hàn? Kpokpa gho so. Erriọ nọ, wa ghe e pump hia nọ. Wa ghe te iran pump ẹre. Ha? Na mwẹ, u rre nẹ? U rre nẹ o. Ọbokhian. Rẹn vbe obọ ikha? Ẹ? Rẹn gba ghe rria ghe ni. Ya. De ne ọ vbe na gba ghẹ vbọ re? Awọ, ọ ghi ma. Ọ ghẹ ma. Ọ mwẹ na vbe ọ ghẹ zẹ. Ẹ, uwẹ ma ghi nọ avbe fertilizer vbe ya na ne iran ya ike emwi na, dọlọ ẹre yọ. Ọ wẹ ma lo. Ọ wẹ ma lo. Ọ wẹ ma lo. Wẹ ghi sunu da ghi ma na yi. Na vbe ọ ghẹ zẹ. Na ya to. Ọ wẹ ma lo. Emwi ne ọ ghi sẹ na mẹ wẹ, ọ ghi ma wa do khian, ọ vbe ma ghi mẹ. I na vbe khuẹn emwi. Ha? Ẹ, ọ vbe ke mẹ na wa bu ni kua, ya vbiẹ ẹvbo na. Ọ na miẹn wẹ emwi ko mu kpa ẹdẹdẹ ghi ma yi, ne I ke ya fẹ ma. Na nọ, ọ ma yayi, I ma yayi wẹ, ọ gha be emwi ku na hin. Ọ ghi ma kpa ẹtin wa rria ne ọ ghi iran ni ke ya ma. Eh? Mẹ ka khama uwẹ. Wẹ? U gualọ vbene a khian wẹ. Mẹ gbe te wa. Mẹ ra rrie ẹguae sẹ, mẹ ra rrie ọmọ, mẹ ra rrie Osanobua ọta. Wẹ emwi kọ wẹ, Osanobua wẹ, wẹ ye. A miẹn Osanobua ne ọta. A miẹn. Ẹhẹn. Ọ do dia amẹ na ye na. I ma sẹ gba bọ, wa ghẹ dọkpa dọkpa, I ya fẹ, I ya fẹ ama. I a do aro amẹ. Ẹ, aro amẹ, akpa wa gbe rre. Wẹ a te wọ. Da, yo nẹ, ọ ma de yọ. So, da, mẹ ya khian. Egbe na ya wa wu mẹ. Ha? Ah, ah, ah. Mafidon. Chemical na, u ya ya o. Iwọn. Uwọn. De ne uwọn yi. Wẹ ma emwi na ye chemical wa. Wẹ ma emwi na ya, wẹ khian nọ ne ya ya o. Because I mu ẹwọn. Ah, ah. Chemical na ma ya gi ugbe pa pa yọ sẹ lọ. Chemical na nọ? Ẹhẹn. Iya mẹ, mẹ chemical na wo wa kẹ ra de mẹ, uwẹ ma lu ẹre. Wẹ na, wẹ lu ẹre, wẹ gu ya mu ẹre vbe werriegbe. Ẹ ti wẹ na kpẹ na fian na make na viẹ okun yọ ivbi. Ah. Mẹ wẹ emwi rrọọ na nia, mẹ a te ya explain ugbo iye Isọkẹn. Ẹ o, dẹnẹ o, ọ ma rhie igho nuẹn. Ọ ma rhie igho mẹ ya te ka wa giẹgiẹ yọ na ka ya spray. Ẹ ma ta, u miẹn igho ne u ya de spray. Na lo kẹ, dọtọ ite rọ ne u mu na kpọ ya spray. A i gha gualọ na lo nian, wẹ rhie igho, wẹ rhie igho uwẹ nẹ. U miẹn igho, u ya de spray. Ma, ma. Ya wẹ ya miẹn igho ne ke sunu nene. Mafidon. Ẹghẹ ma wẹ ya sẹ egbe a eban. I wa die owa. Wa miẹn ovbi okhunkhun ọkpa ni miẹn. Ọ ghi mose. Ai! Ẹ wẹ mana. Okhun mwẹ ni la lọ ẹ. Ẹ fua ghẹ, ọ tin nọ. Hey, ena mu nẹ, mu nẹ. Ẹ, ọ vbe wu mana sha. Vbene ya ghẹ, ọ vbe wu mana. Ṣe bẹghe, because guess ni wu mana. A dẹ miẹn rrie o. Ni a dẹ ma. Ah, no. Oye ọfọfọ a o. Wa, egbe okhuo ni wa wẹ ẹmwẹ wa nọ. Wa mwẹ kebe. Yes, wa mwẹ kebe. Ọ, I gha ghe mwẹ, I gha ghe, I gha ghe. I na lose control. But wa vbe like wẹ. Yeah, ìyẹn wọ rọ ẹmẹ. Ma wẹ na gualọ ọmwa ne ọ gu egbe guan. But ya miẹn dọvbe. Vbene ọ wa ye, lọghọ, dọvbe wa miẹn, wa ta yọ. Ya, erriọ a wẹ. Ẹ mu a, ẹnu vbe a mu a, ẹnu vbe a hẹ gbe ni, ma rre nẹ salẹ bẹ. Mẹ ọ tobọ mwẹ wa gu ẹguan. Ọ tobọ mwẹ gu ẹguan. Ide. Oyo. Wa miẹn ọre u ya dẹ, u ya dẹ. No. Ekpekpe lalala, ẹyotọ ni yọ mu wẹ do. Nẹ dia mwẹ, akpọnmwẹ Osanobua o. Kẹghẹ a de na miẹn wẹ, gbẹdẹ a na na wa ya mu. Alughaẹgẹdẹgbe wa ru egbe nẹ. Alughaẹgẹdẹgbe wa rrọọ. Avbe talọ ne u te talọ ni, vbene u ya ru, imẹ gu uwẹ kẹdẹrriọ a dee. Ha? Ehia wa fi werriẹ. Ee, ẹmwẹ ne Osanobua gele sẹtin nọ wa. Osa na ọmwa nọ. Adazẹ nọ. Ee, sa wẹ sẹ ovbi mwẹ. Vbe ku wọn dia, wa ko yọ, wa bọ khian. Ẹdẹ nẹ na, ọ gbe vbe ikpẹdẹ eha ne uwẹ ma ya ma wẹ. Iro ni nọ wa zẹn. Emwi hia ne ọ te miẹn vbe ya ke imina ne ọ miẹn, imina miẹn vbe ya rhia ne ọ talọ. Vbọ ya ye ẹkẹdẹ ọre? Osa wẹ sẹ, alughaẹgẹdẹgbe wa. Ah, glory be to God. Thank you, Jesus. Ẹ ghi ta, ẹ ghi zẹ mwẹ ta. Ẹ o, wa yọ. Imina ni vbene ọ ya vbe te talọ vbe imina, I ma ghi vbe họn gbẹdẹ a na. Ah! Iye mwẹ, Osa wẹ sẹ. Uwẹ tama wẹ, ne u ya ma wẹ na vberriọ. A miẹn emwi ne Osa sẹtin ru. Wẹ dia, ko yọ. Okun mwẹ dia, a miẹn emwi ne Osa sẹtin ru. Pastor Igbinosa. Mẹ wẹ tie mẹ nikhin. Si obọ vbe emwi dan nu. U ghi si obọ vbe egbe ibiẹka ikhuo ne u lovbiẹ ke vbe church wẹ. Mẹ wẹ gu guan na. Wa sẹtin vẹ ẹbọ yọ. Mẹ ku mwẹ dia wa gu guan na. Osa ne ọ gho dua, ọ gha ya bọ wẹ. Osa. Edi ta. Osa la. Ọmọ dia. Ah. Ye vbọ sunu? Vbe pastor a rrie, e to wẹ ne iran ne emwi ni. Ọmọ dia. Dia. Rhie ma wẹ, awẹ na mu na ma wẹ emwi rhọkpa. Ku mẹ dia vbọ sunu vbe ivbe. Vbọ sunu yi? Ku mẹ dia vbọ sunu vbe ivbe. Ah, ah. Ye vbọ khin? Pastor wa rrie yi. Ẹi vbe. Oh. Ẹ khian kpaegbe, gia rrie owa. Gia rrie owa, kpaegbe. Gia, I mu awẹ. Vbọ sunu yi? I mu awẹ ikpẹdẹ aro, I ma rrie evba, I ma rrie kan, I ma wan mẹ. Gia owa. Gia. Ẹu, ẹi vbe. Okun mwẹ dia, ma. Larre o. Iran ọmọ ne ogie, ugbọngbọn ne ovbi mwẹ. Ọ, evbare ni ọ suẹ ẹre. Ẹna. Ọsẹ. Irẹn wu miẹn unu ya ẹre. Imẹ o. Wẹ mọ iye uwẹ. Iya. Iya ye wẹ ghi mu uwa iye uwẹ. Irẹn na. Osanobua, ọta ne iran nọ wẹ na, I gualọ ẹmwata vbọ. Ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ na, ẹ i re ne u tama mwẹ. Mẹ ka vbe to vbe a yi. Ma vbe rẹn vbe na ye na. Ku mwẹ diẹ mwẹ. Ẹmwẹ ne uwẹ gha tama Pastor Igbinosa vbe ẹdẹ nẹ na. Ku mwẹ dia. Ẹmwẹ. Wẹ tobọ uwẹ, u na wa mu Pastor Osa, u na wa mu yagha. Khama rẹn wẹẹ, ibiẹka ikhuo, vbene ọ ya lovbiẹ ke ibiẹka ikhuo ne ọ rre Ugamwosa ghẹ. Ọni mẹ. Je mẹ, mẹ vbe mẹ ya gualọ ne emwi ye. Deghẹ ne I ya tama ẹn. U na tama Pastor Igbinosa wẹẹ, ibiẹka ikhuo ni rre Ugamwosa ghẹ na. Wẹ, ne ọ ru emwa, vbene ọ ya mu iran, ne ọ ya, vbene ọ lovbiẹ ke iran, ighẹ ma. U miẹn vbe nọ ẹre, ne ọ i wa sẹ hia, uwẹ dọ sẹtin vẹ ẹbọ yọ. Ọni mẹ. U mwẹ khua ẹre. Ah. Abi ẹdẹ ne ma ya fẹ na ota ye iba ọghẹ evba ni ma na guan. Mẹ, emwi ya fẹ ne uwa ta na je, mẹ dẹ ke nọ kere. Ẹ mọ ta. I ma ghe ne I ya, ọ gha mọ to, but I ma ghe ne I ya ta, ẹ mẹ. Ku mwẹ dia, ẹ o, ọrẹrẹ ni ne uwẹ wa ta na, ọ ma ghe ne u ya ta. Ẹ i mẹ, ah, deghẹ ne I ya to egbe vberriọ ni. Mẹ vbe wa ta wẹ, ah, mẹ miẹn, ah, ẹ i mẹ o. Je, ma short mẹ nọ. Wẹ sọ wi mẹ, mẹ. Ẹ i mẹ o, abi imina nọ, egbe imina nọ je, wẹ ugbe so, a wa mina. Ọ ye na. Ọ wa mina vbe ghe vbe ghe wẹ, ura, ọ wa wo gia van gie ogho. A ma na vbe mina, ọ na rhie avbe mina. Je ugbe so, ọ ma mina, ọ ye na wa gbọn. Ugbe tu ya mu mistake ẹ. Oh! Ah. Oghian mwẹ wi wa. Ọni mẹ. Oghian mwẹ wi wa. Ẹ mẹ fa sọ mi okhuo, ye Ugamwosa, vbe mẹ dẹ. Ku mwẹ dia. Mẹ a ta wẹ, ọ lele okhuo. Ku mwẹ dia, ẹ, u ma ghe ne I ya ta ẹmwẹ ni my pastor. Wẹ ibiẹka ikhuo ne ọ lovbiẹ ke vbe church. I wi wa. Ẹ i kha ghe rere muẹn. Ẹ i kha ghe rere muẹn. Ku mwẹ dia wa khian ya mwẹ khian. Ku mwẹ dia wa wẹ ne I khian wa gbọ mwẹ. Ọ i ye ẹdẹ mu nẹ. Ah. Hey! Ku mwẹ dia wẹ ma ghe ne I ya gbe pastor guan. Ekhue na gbe pastor kpasi mẹ vbe uwẹ a yi tota. Pastor ẹmwẹ ne ọ mu ẹkpa egbe, ẹ mẹ, ẹ mẹ ọta mẹ egbe. Ya, vbe ya nẹ pastor vẹ ẹbọ, pastor nọ bosa, I ya nẹ tọ vẹ ẹbọ. Ija! Wa vbe a gberẹn ivọ. Ku mwẹ dia. A i vbe họn. Ẹhẹn, Aji, Izogie, I wa yerre na. Iran sẹ vberriọ wẹẹ, a wo ku mwẹ dia wẹẹ pastor, ọ lovbiẹ ke ibiẹka ikhuo ya ni rre church ẹre. Avbe wa ya member, I ya ye urhu avbe usun ni. Uwẹ, oku mwẹ dia. Ẹn. Ẹghẹ nọ ni hin, ẹghẹ nọ ya ta. Iran, ẹ na wẹ ne I vbe nọ wẹ. I ya ye urhu usun iran ni. Oku mwẹ dia. Wẹ na vbe yayi. Wẹ ma ghe oku mwẹ dia ọmwẹmwẹ nọ. Ah? Okay, wẹ ma ghe oku mwẹ dia ọmwẹmwẹ nọ vbe ẹvbo na. Ẹmwẹ ne ọ ta, a i yayi. A ka ye emwi. Ah? Abi ne ma na mu oghe ba wẹ nọ. Ọ mu oghe ba wẹ nẹ. Wẹ ghe oku mwẹ dia, ọ rhie fua. Erere ma gba. Wẹ wẹ ni kha ẹ na. Ẹ na vbe nọ mẹ. Ọta nọ wẹ. Tọghe nọ hin vbọ. Ah, I ya ju ma deba iran. La ni sẹ o. Ah, ọ na khuọn ta yi. Izogie. Ọ ta vbe ni hin nọ, a vbe nọ mwẹ ya. Izogie. Ya nọ mwẹ o. Ha, oku mwẹ dia, u vbe kẹ mwẹ, oku mwẹ dia, u kẹ mwẹ yọ. Oku mwẹ dia nọ mwẹ mwẹ. Ne ma ya ta du wẹ. Rẹ ma kpa. Wa tọ kpa, wẹ wa ya imẹ gbe. La nọ mwẹ gbọ ta ni o. Ẹ nọ ọta ni jọba ni. Izogie. Ẹ ma wa gba rrie owa. I ma zẹ ẹmwẹ ne a tama wẹ, ju wa khẹ mwẹ dia. Ovbi iye. Kọ. Ogie amwẹ. Ghe mẹ o. Ogie. Kọ. E ya ye ẹre. Ọ gha ma. Kọ, mira. Egbe te rran nẹ. Ye ka mi gbede na, mi ya te wọ. Ma hia ma, ma hia wa ma, ọ wẹ vbe vbo? Mama, ma ro sa ru, ma gha wo sa. Kọ. Ogie va mwẹ. Emwiokọ uwa, Uwa ya wẹ uwa hẹ. I ma gbọ vbe ne ukpo uyọn. Wẹ a ye miẹn erriọ ye. Ọ ye na ghẹ iga, akia ya tie ya. Ọ ye wẹghẹ wẹghẹ, ọ ghi ma mama. Abi otọ ni wa ya mu gbogbe nẹ. Ẹ ọ e. Avbe otọ mu gbogbe, I vbe ma emwi okọ. Ẹ ọ e, gie eva mwẹ, ẹ ọ e. Ẹ ọ e. Otọ gba ehia. Ẹ ma na ya mu, ye otọ ọkpa ya mu gbo vbe ukpo eva. Ọnii ọghe, gbe sẹ vbe de vberriọ. Ọ ghi ma vbe de vberriọ ọkpọkpa. Wẹ ghẹ a wa vbe ne ọmwa ne ọ talọ, ẹ talọ ẹmwẹ. Ọ vbe de vberriọ ọkpọkpa. Ọ ma ma, a zẹ gbe yo gbẹre gbẹre, iga na do khuọnmwi, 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 mọnọ khuọnmwi, khuọnmwi, kpa sọkọ. Ẹ i ma wa ye. Ẹ i na gha vbe ọdafẹn na wẹ, iga na, ne ọ ya gbe ima. Uhunmwu a ya zọ, ma si iga na ye emwa. Ẹmwata. Ẹ ma na si a, bẹtẹ sokpan, amẹ yọ, ọmọ Osanobua vbe rhie yọ, ọ na vbe gua kpa kherhe. Si egbe, amẹ, amukpo na la na. Ọ rrọọ yọ, ọ te egbe mu. Ma ọ te egbe mu kọ vbe yọ. Ọnii wa vbe weghe vbọrriọ. Wo na weghe mọ, va e. Ivba, ivba, okpo ya gba. Ivba, ivba, okpo ya gba. Osa mẹmẹ nọ ghẹ. Osanobua ọmọ, ọ rhie evba ẹdẹ gie ovbi ẹre. Vbe a rre nọ, ẹ do wa ghe orhiọn gbe ne wẹ do mu emianmwẹ, ba mwẹ iga ne ọ ma ma. Iga ma ma ne ma tama wẹ a dukhu. Iga ma ma, ọghẹdẹ ma miẹn. Ọ ghi yan ne ọ rrọọ. Vbe wa wọ mwẹ Osanobua wẹ emwi hia. Ẹmwẹ na mu ye Osanobua obọ ne ẹwu ne ọmwa. Ọ wẹ ma, give am. Ivbi kpara agbọn na ma miẹn dẹ. Sokpan wẹ na ma, emwi na ma khian, na ma khian sẹ evba ma miẹn. Ivbi kpara society wu, society wẹ ghe emwi ni, a ma miẹn vbe agbọn dẹ, ọnii ebo tie does not exist. Ne iran ta, iran wẹ ya vbe ebo ni. Does not exist. Izebo gbe, ma wẹ ma na rhie igue na nian. A ka bọ, ẹtọ wa rhie ima ẹko, ma rẹn vbene a zọ ẹre. Ọma. Kọ vbe yọ ọmwa, kọ give am. Ya miẹn ye Osazuwa. Ọma, ọma. Mẹ avbe ya miẹn, ọ miẹn gu okun dia, mẹ ne ọ gu dia. Ovbi ẹre ne ọ badabada, ẹ ya miẹn. Ọma. Ọma vbe ye. Wa ko. Ya zẹ kpẹ. Ka ye vbọ wa? Iyan o, vbọ ye? Kọ. Ẹghẹ. Uwẹndia. Eni mẹ, ẹ wẹ wa gbunu yi. Eni mẹ wa vbe yu ya wẹ ọkpọghọ zọghọ vbe owa. A? Uwa wẹ egbe dan ne enu dan nena, u na wẹ egbe dan muẹn. Iyu emiẹn kẹ ya, I gu khọn vbe owa nẹ. I ke bu wẹ a dee. Wa wẹ egbe try, wa miẹn miẹn ru ẹre. Ẹmwẹ wẹ nian, ẹmwẹ wẹ, ugbẹn vbe iye egbe gbe otọ, ẹdẹ egbe ya ota ke iyu ẹvba, emwi erha khọ wa wa ru mẹ re. Gẹe, ẹmwẹ ne ọ sẹ wẹ tama wẹ vbe evba ni ban, ne u dee, oghe, ẹ ọ ta. Oghe ne ọ khuọkhua, ẹ ọ tama wẹ, rhunmwuda ọrọre emwi ne ọ sunu da gbe uwa. Sokpan, u gha ro nẹ, ugbo ghe uwa ne ọ wẹ ne egbe gha ye vbene ọ ka gha ye, a ye okaro ne uan yọ vbe ẹdẹ. U ghi yọ ẹre lẹ ukpẹdẹ ihiọn, u ghi sanmwẹ lele ugbo uwa, ọ ghi werriegbe gha ye vbene ọ ka gha ye. I tama wẹ nẹ. Je, u gu mwẹ guan. I ma gu ẹ guan. Vbe I mudia ba? Wẹ to a khama mwẹ emwi rhọkpa. Ẹo, I khama wẹ. Okay. Ke gberra wẹ. Ẹ, je. Okhan na, ọ ya mwẹ mwẹ ra? Ẹo, ọ na dobọ wẹ ọghe mwẹ nẹ. Vbe iran ban wẹ ghi ma vbe ọse ne mudia guan. Ra emwi ne ọ tama mwẹ ban ẹmwata nọ. Na sẹ ke yẹyẹ, vbe ọkhan na kia ago. Ọna ọ gha go. Ẹo. Iye ra vbe. Nana. Ọbọ wa. Ẹ, ọbọ hia. Yo. Oye. Yo, bien ya vbe. Ma bia hia wẹ. What do I have to do? Nothing. Wẹ. Nana. I miẹn okun mwẹ dia vbe ideban. Ẹmwẹ ne ovbi ọkhan ni tama mwẹ ọkpa mwẹ odin. Vbọ hae? Ọ wẹẹ, vbene ọ wa ya dee, ọ wa gbọnnọ uye ne imẹ. Ọ wẹẹ, ọse mwẹ ghẹ ọvbokhan sia. Osague nian. Ọ wẹẹ ke irẹn ka owa ẹre gha sia. Ọ si ẹre ne ima ye na yi ima egbe. Eh? Erriọ gu wẹ guan? Erriọ gu mẹ guan rhunmwuda, imẹ dee, mẹ miẹn ọvbokhan sia vbe odẹ. Ma wẹ na tu egbe, ma na gberra egbe. Imẹ ghi deghẹ mwẹ ghẹ okun mwẹ dia. Ọ wẹ emwi ne ọse mwẹ khama mwẹ ban ghẹ ọvbokhan a sia, ọ wẹ ọghọta. Uwẹ ta na nian, nene ọvbokhan na, ọ ka gu mẹ guan. Ẹmwata. Ne imẹ gha sia, I ye ọvbokhan na. I sia mẹ sia, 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 na ha ma sia, wẹ ka mẹ wẹ, a sia vbe obọ vbe ne ọ sẹ ugbo mwẹ. Ọ ta sokpan mẹ ma mobọ tie ikhuaro. Ke ghẹ wẹ, ọ da mẹ wẹ ọvbokhan ni, I sẹ gha re, ọ kiza. Ẹ kiza. Ẹ kiza. Ẹ kiza. Nene ẹ kiza. Vbene ovbi ọkhan ni ya gu mwẹ guan ban. Ma ọvbokhan sia miẹn egbe. Ovbi ọkhan ni rre evba. Ni eta mẹ sẹ wẹ na. Ẹmwata. U yo ma khama mwẹ. Emwi ya fa ta sẹ uwa. Emwi ne a ma tie emwi ne a ma do a si do a kha wẹ sẹ emwi a. Ọ ni kiza. Ẹ kiza. Ọ ma wẹ ha mu bọ iku wẹ guan ne ọmọ na kha na. Vbọ ne u ya ru? Ọ wẹ a hi owiẹ. Ọ wẹ I yọ lele ikpẹdẹ iran, ọ wẹ I ya sanmwẹ lele ugbo ima. A ni rẹrẹ. A ni rẹrẹ. A hi owiẹ na, a hi, a de agba, a hi okua. U do san lele ugbo ima. Ẹ ma, a yọ la mwẹ ugbo. A wẹ ne okọ ma wẹ, a ma yọ ba, ne ma ugbo. La ọ ye tin, de nọ ẹ ma. Ẹ emwi hia, ẹ ọ ma tie khuaro. Ẹ emwi hia kakakakaka. Irẹn miẹn aro. Ẹ ma, ọhọn wẹ, ọhọn ma, nene ugbo ma ka ma wẹ, ẹ ma wẹ ayo ne uwẹ mu yọ khian zẹ wẹ do ma. Ẹ ya vbe họn wẹ. Ne ọ khuẹ ma mẹ ba ma bi na, ba ma bi na, ẹkpo bọ wẹ. U baf, ọmọ ne wa khuẹ, ẹ ma miẹn ba o. Ma wẹ ẹ do tun bọ wẹ ya miẹn ba o. Ahiọ na, ahiọ na, ahiọ, sa vbe kua ye. Ẹ, ọ vbe họn ugbo ma wẹ, mẹ, ezi mẹ ya mu ugbo vbe ye, ugbo na. Ẹ, a mu wẹ dia na vbe ni ugbo sẹ mwẹ. Ọ do a do ọzọ nọte. Ekpekpe la la la, ẹyotọ ni ya mu wẹ do. Iye mu no mu da o, no mu da, ikpẹrẹlẹ. Ekpekpe la la la, ẹyotọ ni ya mu wẹ do. Ah, Epa dọmọ sa. Dọmọ. Epa e gui. Iye mwẹ khama mwẹ emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹrẹ lahọ, ẹdẹ gui. Okun mwẹ dia, mẹ wẹ gha gu guan vbene u miẹn. Epa, lahọ, pastor, ẹdẹ gui. I ma ghẹ ne I ya wẹ. Ma ghẹ ne I ya wẹ. I ma dẹn lahọ, ẹdẹ gui. Dede ne ima hẹn rre nu ẹre uwerriegbe wẹ prayer ne ima. Wẹ, mẹ lele unu wẹ. Wẹ ma need deliverance nian. Wẹ ma rẹn. Ha, wẹ ma need deliverance. Wẹ wa rrọọ, dey like that, eh? Ẹ wọn sa wẹ khian, wẹ vbe lẹ a? I ma lẹ, wẹ ne u wa rrọọ vberriọ. Wẹ ma need deliverance at all. Just dey your own, dey your lane, ẹ worry. Pastor. Ẹ, sa wẹ sẹ vbe gbe ima. Dey your lane o. Yẹ, okhuo ni ni ya winna na vbe ẹdẹrriọ ni. Ọ ma rhie igho mẹ gba. Ọ ma rhie igho mẹ gba. Vbene u miẹn sẹ iwinna ni sẹ? Ẹdẹ te imẹ ya dede sẹ iwinna ni. Ẹhẹn. Wa ta na wẹ okhuo na. Wẹ mẹ wa ta na wẹ, mu evbare rre, mu evbare rre. Ọ ma mu rre. Ọ ma mu rre, evbare na wa ta wẹ na wẹ, no. Aibọ ma vbe na lele iwinna. Ena khẹ. Vbọ rre nẹ. Nene okhuo ni a khama wẹ na. Ẹhẹn. Vbọ sunu? Ẹmwẹ rhọkpa. Wa rrie. I rrie owa. Edian wẹ ye? Ẹvbo na, ẹvbo ne ọ ke mwa. Ẹvbo ne ọ rre odọ? Ẹ nọ. Hey, ọma, eni mwẹ ẹse wi, wa tie wẹ? Okunmwẹdia. Hey. Okunmwẹdia. Ya te gu wẹ gu. Ẹo. I miẹn obọ, kakaka I dẹ miẹn obọ. Iye mwẹ ọ gie mwẹ uhunmwu. And ọ wa khẹ mwẹ nẹ vbe eke ne ọ ye. Oh, iye ọ gie wẹ uhunmwu. Dẹdẹ ne ima wẹ wẹ a vbe rre egbe miẹn egbe. Osanobua wẹ ne ima miẹn egbe, ma miẹn egbe. Iya e. I wa ya. Hey! I na wẹ wa tie ẹre, ọ wẹ ne I mwẹ Okunmwẹdia. Gbẹdẹ tama ni ma họn. Ẹ ti mẹ guan emwi ya fẹ. Ha! Ọ wẹ do ne ekpẹn. Okay, ọ wẹ iran ye. Vbene ọ ye na yan mẹ, vbene ọ wa ta na wẹ, yẹn miẹn chance. A wa ko mudia, a mudia emwa na. Si uzọ lọ kpa uzọ leva. Ọ ma rre, a wa gba rre ẹvbo yan. Yes na. Wa sunu jo. Ọmọmọ. Papa, wẹ ti na. Oya. Ẹghẹ na, mo iro duhun. Ugbẹghe ni gha tama wẹ. O sọ ọgọ tu nọ. Ọ wa tu ka wa la lọ wẹ. Ẹyọ tọ ni ọmọ wẹ do. Ni ọmọ nọ mọ da o, nọ mọ da. Ikpẹrẹlẹ. Ikpekpe inọlọlọ. Ẹyọ tọ ni ọmọ wẹ do. Ni ọmọ nọ mọ da o, nọ mọ da. Ikpẹrẹlẹ. Ẹyọ tọ o, ẹyọ tọ ni ọmọ wẹ do. Ẹyọ tọ, ẹyọ tọ ni ọmọ wẹ do. Ẹyọ tọ o, ẹyọ tọ o. Ẹyọ tọ, ẹyọ tọ ni ọmọ wẹ do. Ikpekpe inọlọlọ. Ẹyọ tọ ni ọmọ wẹ do. Iyọmọ nọ mọ da o, nọ mọ da. Ikpẹrẹlẹ. Ikpekpe inọlọlọ. Ẹyọ tọ ni ọmọ wẹ do. Ma wẹ idun na ni, idun na nọ. Ọna idun ni kẹn. Ẹhẹn. Ọ ma i ba nẹ iran na rre mwa rre. Ẹ o, ọ wa sẹ, ọ wa ma, ẹhẹn, ghe kula, ọ wẹ iran hin emwi vba. Ọ wa ba gbe ẹre na hin emwi, egbe fọn ẹre na khin na. Ya nẹ iran ru. Ezian nọ fẹ to. Ezian nọ. Ọ mẹ vbe okhian na, okhian na ọ lọghọ vbe na. A i nẹ iran na. Na dey care school. Wẹ yo, vbe okhan na? Ọ ye. Vbe okhan na? Vbe usa na. Vbe usa na. Vbe usa na. Ọ wẹ dian do ne kpẹn. Vbene ọ ta gba na. A wẹ dọn. Ivbi Ẹdo mobọ rrọọ. Ivbi eghọn wa Ivbi eghọn wa do, ẹni ya gbọn ugbo nọ. To, ghe ukpe na ne ọ gie ẹre. Ya ghẹ ẹre. Ukpe na ne ọ wẹ, ẹhẹn. Ya vbe lele wẹ, wọ vbe lele wẹ, wọ vbe. Gu mẹ miẹn. A lele ọvbokhan wẹ, u lele ọmwa wọ ọmwa. Evba ni ẹmwẹ ye. Vbe wẹ mẹ nẹ, ah, a sẹ a. Wa yo mu mwẹ iweregbe. Kọ. Wa yo mu mwẹ iweregbe. Lahọ. Mọ eke ne ọ ta wẹ egbe wọ mwẹ, ẹ wọ ta. Okhian ne ọ wa ya mwẹ khian. Kaba nẹ Esther na. Esther. Come, madam. Come, madam. Wẹ ye. Wa ye sẹ. Ovbi Ẹdo khin. Ẹhẹn, Osa wẹ sẹ. Ivbi Ẹdo ye gha ma wa ni ẹsin. Iduna wẹ ye. Lahọ, ma te gualọ owokhunmwu ọkpa. Okunmwẹdia. Okunmwẹdia? Ọfofua. Wa fofua. Mẹ gbe kherhe. Ẹhẹn. Ọ ye. Ọ sunu na. Wẹ wa la vberriọ na. Kevbe o. Wẹ wa la vberriọ na. Wa la sotọ. Wẹ wa sotọ. Wa lu ugbo fian vbe edian. Wẹ wa sẹ lẹlẹlẹlẹlẹ. Ejọsọ ọkpa nọ a sẹ. Erha ne ọ khua wa rrọọ. Wẹ gbe la wẹ. Erriọ iran ya ka die mẹ ma. Wa rre. Ẹre, ẹre, wa rre. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ẹhẹn, wẹ sẹ, gia khian. Ah.